Una vez que tenemos a nuestro paciente con su bata puesta, vamos a descubrir la parte anterior del tórax y vamos a inspeccionar. Este tórax es longilíneo, no veo ninguna alteración en la superficie y delimitamos el área precordial. El área precordial corre en esta posición aproximadamente y nosotros lo podemos delimitar inclusive clínicamente con la percusión. Me voy a permitir poner la mano, me dice usted si la tengo fría, ¿no? ¿Qué cosa es lo que voy a hacer en este momento? Poner la mano para localizar la punta del corazón. También se pone en el precordio para localizar anormalidades y podemos utilizar ambas manos para abarcar el foco pulmonar y el foco aórtico. Una vez localizado esto, en el sujeto normal vamos a encontrar en la línea medio clavicular a nivel del quinto espacio intercostal la punta del corazón. ¿Cómo lo localizamos? Este es el ángulo de Luis. Tenemos el segundo, tercero, cuarto y quinto espacio. En esto, aquí vamos a localizar con la yema de los dedos o con los dedos, la porción distal de los dedos, palpamos y debemos de sentir un latido. Este latido normalmente no debe ser mayor en circunferencia a 2.5 centímetros. Aquí lo puedo localizar perfectamente bien. No encuentro datos anormales como serían soplos palpables o trill. En este momento puedo decir que la palpación, la inspección está normal. Voy a pasar a percutir el área precordial para tratar de delinearla. Le pido al paciente que me haga el favor de respirar hondo, eche fuera el aire, fuera, aguántelo lo más que pueda, percuto en forma radiada, vuelvo a hacerlo, aquí encuentro cambios, échelo fuera, paso al segundo, aquí encuentro cambios, estoy delineando, vuelvo a respirar normal, aguante la respiración, encuentro cambios aquí, vuelvo a respirar normal, lo vuelvo a hacer, aquí encuentro cambios. El área precordial del lado izquierdo es normal. En el lado derecho, percuto, respire hondo, échelo fuera, normal, vuelva a hacerlo, afuera, respire hondo, afuera, normal. No encuentro alteraciones anormales. El choque de la punta se siente como un ligero levantamiento. Inclusive en las personas delgadas, fijándonos bien, llegamos a observar en ocasiones el latido de la punta del corazón. No necesariamente se tiene que hacer esto en todos. Sobre todo en el sujeto obeso o en el caso de las damas, las mamas nos impiden realizar a veces esta maniobra de delimitar bien el área precordial. Acto seguido voy a auscultar, voy a buscar los 5 focos de auscultación. Si empiezo de arriba a abajo, en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, en la línea para esternal, encuentro el foco pulmonar.
Enfrente voy a encontrar el foco aórtico. En el quinto espacio intercostal, si palpé la punta del corazón, puedo oír mejor en el sexto o séptimo espacio el ruido de la válvula mitral. Y en el caso de la tricúspide, en el quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Y el último foco es el precordio. Con la cápsula del estetoscopio que esté tibia, coloco esto y escucho el ritmo del paciente. En este caso es un ritmo uniforme, se escucha bien, escucho el primero y el segundo ruido, su frecuencia cardíaca lo tengo que hacer en 1 minuto, pero puedo decir que este paciente está dentro del rango normal. El siguiente foco es el foco mitral. Coloco en esta posición el estetoscopio y me voy a quedar en silencio para oír perfectamente bien los ruidos. Otra posición que podemos utilizar es pidiéndole al paciente que coloque su mano en la cabeza, así en esta forma, y lo volteo hacia el lado izquierdo con el objeto de que el corazón quede más cerca de la pared y se llama posición de pachón. En esta posición de pachón se voltea tantito así, perfecto. Puedo escuchar mejor los ruidos cardíacos. El paciente tiene un ritmo normal, no escucho soplos, no escucho anormalidades. Vuelvo a decirle al paciente que se coloque en decúbito dorsal, que baje su mano y voy al siguiente foco. En este caso estoy escuchando el foco tricuspidio. Me quedo en silencio. No encuentro anormalidades, el ritmo sigue siendo normal y paso al foco pulmonar. Como ya habíamos comentado, es en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo. En este caso, puedo encontrar más intensidad debido a que el foco está más cerca de la pared. O puedo pedirle al paciente que haga una inspiración profunda. Inspire, échelo fuera, aguante su respiración y voy a escuchar un tono más intenso. Respire normal. Respire normal. Vuelva a hacerlo. Respire hondo. Échelo afuera, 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 afuera y se aguanta. Bien. Paso a la auscultación del foco aórtico. Respire normal. Para oírlo mejor también puedo hacer la siguiente maniobra, que es la contraria. Le pido al paciente que respire hondo, aguántelo, respire normal. Esto es con el objeto de ver si existe
o más bien oír si existe alguna anormalidad. Teniendo todo esto, no encuentro alteración en su corazón. Los síntomas que usted me refiere no son de corazón, puede estar tranquilo, y con esto terminamos la exploración de la pared anterior del tórax, preferentemente o dirigido a el área precordial.